Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Тынг ӕхсызгон мын у, нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм рӕсугъд скъоламӕ кӕй цӕуынц. 4 миллиард соммӕ хӕстӕг схардз кӕндзысты 60 скъолайы бындурон цалцӕгыл. Сӕ фылдӕр сцӕттӕ уыдзысты фидӕн аз. Уӕдӕ ацы аз сентябры та кӕцы ноггонд скъолатӕ скусдзысты, радзурдзыстӕм. Зӕгъӕм, нӕ рауагъдадты чингуытӕ кӕм уӕй кӕна, уый нал и. Газетты аргъ пост уӕлӕмӕ кодта. Ирон ӕвзагыл чи фыссы, ахӕм журналисттӕ фаг нӕй. Рауагъдад Иры уавӕртӕ сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма цыд ныхас сӕрмагонд пресс-конференцийы рӕстӕг? Ӕмӕ махӕн ӕхсызгон у йӕ ма дих кӕнын гаузыл, ма цӕмӕй йӕ феной Азербайджан фӕсивӕд, кӕдӕм хъӕуы бӕлын, кӕй ма хъӕуы кусын, ма куыд хъӕуы кусын. Уӕрӕсе, Азербайджан, Белорусси ӕмӕ Грецийӕ спортсментӕ ӕрбамбырд сты нӕ республикӕйы. 60 богалӕй фылдӕр архайынц спортивон ӕмбырдты. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц дунейы чемпионатмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕцтӕй. Фӕззыгон, зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнынӕн Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзысты 330 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады финансон-хӕдзарадон куысты анализы фӕдыл ӕмбырды. Дзуапдӕттӕг министр Таматы Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвӕстиатӕй къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн цӕттӕ кӕнынц материалон-техникон фӕрӕзтӕ. Къӕпхӕнгай архайдмӕ сӕ хъус дарынц оперативон штабы. 2001 фыццӕгӕм ӕмӕ 2002 дыккӕгӕм ӕзты бындуронӕй сцалцӕг кодтой 70 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Баивтой лифтытӕ, хӕдзары сӕртӕ, сног кодтой инженерон системӕтӕ. Ацы аз ма банывыл кӕндзысты 36 бирӕуӕладзыгон цӕрӕнбынаты. Ӕмбырды ма ныхас цыд республикон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй лӕггӕдтӕн цы организацитӕ фидынц, уыдоны хӕрдзтыл. Дзанайты Барис бабар кодта фиддонтӕ ӕххӕстӕй баххӕст кӕнын. Абон ма Дзанайты Барис видеобастдзинады руаджы архайдта проектон ахуырадон интенсив «Архипелаг 2023-йы» концепцийы презентацийы. Расидтис ӕй стратегион хъӕппӕристы агентад. Архипелаг ацӕудзӕн дыууын ӕстӕм июлӕй ӕвдӕм августмӕ Новосибирскы. Бынаты кусдзысты 2000 экспертӕй фылдӕр технологон базарад ӕмӕ райрӕзты институттӕй. Уыимӕ ма бизнесы, наукон ӕмӕ ахуырадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, регионты хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй интенсив ӕрбангом кӕндзӕн ӕртӕ фӕзы. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон ӕмӕ стратегион хъӕппӕристы агентад иумӕ ӕмгуыст кӕнынц алы къабӕзты. Республикӕйы дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц ӕмархайд апарахат кӕнын. Скъолаты бындурон цалцӕг ис йӕ тӕмӕны. 60 ахуырадон уагдонӕй фылдӕрӕн рахай кодтой 4 миллиард соммӕ ввахс. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ объекттӕ 2024 азмӕ уыдзысты цӕттӕ. Уыдонӕй иутӕ сӕ дуӕрттӕ сабитӕн байгом кӕндзысты сентябры. 39 ӕмӕ 45 скъолаты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Цы ӕрмӕг систой, уымӕ ма бакӕсӕм. Цалцӕггонд уӕрӕх кълӕстӕ, тыргътӕ, бацӕуӕн. Ныр скъолайы ахуыр кӕнын бирӕ ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Ам ис ноггонд хӕрӕндон дӕр, 240 бынатӕн. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ. Ацы ногдзинӕдтӕ фӕзындысты цалцӕджы фыццаг къӕпхӕны рӕстӕг, фӕцис фарон. Ацы цаумӕ иууылдӕр рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. На первом этапе, который начался у нас в мае месяце прошлого года, И длился до начала учебного года, потому что строители пошли нам навстречу, все сделали для того, чтобы дети с началом учебного года пошли не в другую школу учиться, а именно в свои родные классы, в свою родную школу. И первый этап был завершен вовремя. То есть была отремонтирована средняя школа, старшая школа, современная школа, в которую детям просто приятно эстетически прийти и заниматься. Я не говорю уже о преподавательском составе, который тоже и отдача, соответственно, выше. Ахӕм уавӕры та ис актон зал, къултӕ байсӕрстой, раивтой хъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Дарддӕр сног кӕндзысты рухсытӕ, сӕвӕрдзысты ног сценӕ. Ӕртыккаг уӕладзыджы ахуыр кӕнынц райдиан кълӕстӕ. Бынаты кусы 15 адӕймаджы. Бындурон цалцӕджы дыккаг къӕпхӕн райдыдта фыццӕгӕм июны. Полностью заменили полностью систему отопления, разобрали полы, полностью меняем основания полов, делаем новую штукатурку, электрику, пожарную безопасность, локальную сеть, полностью меняем окна. 39-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ та ивгъуыд ахуыры аз арвыстой ноггонд агъуыстыты, нырыккон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ дзауматимӕ. Суанг ма тыргътӕ ӕмӕ кълӕсты къултӕ цавӕр хуызӕй сахордзысты, уый дӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ иумӕ равзӕрстой. Хӕрӕндоны ныртӕккӕ цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Мебель приобреталась уже год назад, когда капитальный ремонт уже шел в школе. Сейчас остался только косметический ремонт здесь закончить. Оборудование обновлялось тоже в течение всего этого года, времени капремонта. Саив кӕнын хъӕуы бӕстыхайы ӕддаг бакаст ӕмӕ скъоламӕ бахизӕнтӕй иу. Бындурон цалцӕджы фыццаг къӕпхӕн райдыдта фарон майы. Подрядчик Промжилстрой скодта ныййарджытӕн зал, райсомӕй сӕ сывӕллӕтты кӕдӕм бакӕнынц, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕм фӕкӕсынц. Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бирӕ бакуыстой, мӕнӕ скъолайы ахӕм рӕсугъдӕй рауайа, уый тыххӕй подрядчикӕн бирӕ хорз нымӕттӕ дзырдтой. Мӕ уый тыххӕй абон тынг ӕхсызгон мын у, нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм рӕсугъд скъоламӕ кӕй цӕуынц. Нӕ скъолайы ахуыр кӕны 700 сывӕллоны, ӕмӕ фыццаг сентябры сӕ ахуыр байдайдзысты ацы рӕсугъд скъолайы, уым ӕмӕ ремонт фӕуыдзӕни. Дыууӕ скъоламӕ дӕр бындуронӕй зылд нӕ уыд 30 азӕй фылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Подрядисӕг куыстуӕтты минӕвӕрттӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, скъолаты августы цӕттӕ кӕй уыдзысты, уымӕй. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны нӕ фаг кӕны ирон ӕвзагыл чи фыссы, ахӕм журналисттӕ. Уый тыххӕй пресс-конференцийы рӕстӕг фехъусын кодта мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн абон ахсджиаг у ӕппӕт уавӕртӕ дӕр аразын. Сӕрмӕг кӕм ӕвдисой, ахӕм ӕркастытӕ ӕмӕ алыхуызон сфӕлдыстадон фӕзтӕ. Кусджытӕ фаг нӕй районты газетты дӕр. Ам фӕнд кӕнынц профилон факультеттӕй студенттӕм сидын практикӕмӕ. Фидараты Юрий ма радзырдта, ноджы ма ӕртӕ районы кӕй фӕзындзӕн Ногбоны киосктӕ. Ис дзы прессӕ, националон чингуытӕ ӕмӕ журналтӕ ссарын. Газеттӕ, чингуытӕ уӕй кӕной. Фаг не сты, не сты. Уымӕн ӕмӕ ирон дукани сыхгӕдтой. Ӕрзӕгъӕм, нӕ рауагъдадты чингуытӕ кӕм уӕй кӕна, уый нал и. Газетты аргъ пост уӕлӕмӕ кодта. Ӕмӕ мах уыцы киосктӕ чи сты, уым та рафысдзӕнис Рӕстдзинад дӕр, Северная Осетия дӕр. Ӕмӕ фараст раны сӕвӕрдтам ӕмӕ ма нӕ ӕртӕ районы сӕвӕрын хъӕуы ахӕм киосктӕ. Ноджы ма иу фарста рауагъдад Иры уавӕр. Ныртӕккӕ архайынц, цӕмӕй йӕ раивой паддзахадон автономон уагдонмӕ. Афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзты кӕцыдӕр хай исдзысты республикон бюджетӕй. Бафтаудзыстӕм ма, Ир кӕй у Цӕгат Кавказы рагондӕр рауагъдадтӕй иу. Ацы азыл сӕххӕст кӕны 100 азы. Уадзынц ирон ӕвзагыл литературӕ, мыхуыр кӕнынц зындгонд ахуыргӕндты куыстытӕ. Ныхас ма цыд информацион тыгъдады цы мӕнгхъусынгӕнинӕгтӕ парахат кӕнынц, ууыл дӕр. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕ та, куыд цӕй ис ма уадзын рапарахат кӕнын, уӕлдайдӕр та сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фӕдыл хъусынгӕнинӕгтӕ. Уый тыххӕй та фӕнд кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзты редакторты фембӕлдтӕ аразын. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы дзӕбӕхгӕнӕн факультеты фӕндзӕм курсы студенткӕ Абайты Кристинӕ рамбылдта грант курдиатджын фӕсивӕдӕн ӕххуысы программӕ «Умник-ы». 500 000 сомы схардз кодтой ӕвзӕр низ рагагъоммӕ раиртасыны центр байгом кӕныныл. Ныр кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон у йӕхи ныффыссын ӕмӕ консультацимӕ ӕрбацӕуын. Пациент сылгоймаг у ӕви нӕлгоймаг, цал азы йыл цӕуы, стӕй йӕ медицинон бӕрӕггӕнӕнты цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ специалисттӕ раиртасынц, тас ын у хӕстӕгдӕр рӕстӕг онкологи фӕзынынӕй ӕви нӕ, уый. Ахӕм центр нӕ регионы у фыццаг. Наш непосредственно проект является информационным, то есть с нашей стороны мы выдаем исключительно чекап-лист обследований. Но мы рекомендуем пациенту проходить те или иные обследования, допустим, либо в поликлиниках по месту жительства по ОМС, если это возможно, чтобы исключить излишние траты для пациента, либо если же лабораторные исследования не проводятся в поликлиниках, то рекомендуем обратиться в лаборатории, где имеется данный список обследований для того, чтобы человек мог их пройти. Проект сӕххӕст кӕнынмӕ бахъуыд афӕдз, балхӕдтой хъӕугӕ кусӕнгарзтӕй наукон литературӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у ӕвзӕр низмӕ ӕмхицдзинад рагацау рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ дарддӕры диагностикӕйӕн амындтытӕ скӕнын. Проекты фыццаг бацархайын бафӕндыд республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймуразы. Образовательный процесс, соединенный с исследовательским процессом, он очень эффективен. Первое, с точки зрения подготовки молодых специалистов. Второе, связь образования и науки, она актуальна, она нужна. И вот такие центры – это возможность создания малых инновационных предприятий. В основе лежит ноу-хау, оригинальные алгоритмы, которые считаются инновационными. Почему? Потому что для их формирования проводится постоянный мониторинг медицинской, научно-медицинской периодической информации. То есть как только исследование завершается, подается статья, она публикуется в реферируемых, в рецензируемых журналах серьезных, и мы эту информацию оттуда получаем, проверяем ее на наших пациентках, на пациентах уже с известным наличием заболевания, онкозаболеваний, и включаем в состав алгоритма. Цӕгат Кавказы хъӕды техникум райдыдта ахуырмӕ исӕн кампани. Ахӕсдзӕн августы кӕронмӕ. Ахуырмӕ хонынц фарӕстӕм къласы рауагъдонтӕ. 60 азӕй фылдӕр Астӕуккаг ахуырадон уагдон цӕттӕ кӕны хъӕды ӕмӕ профилон паркты хӕдзарадты специалистты. Ахуырады здӕхтытӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Цӕттӕ кӕнынц ног ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйӕдты специалистты дӕр. Зӕгъӕм, ацы аз фыццаг хатт рауагътой дыргъдон, парчы ӕмӕ ландшафты арӕзтады специалистты. Фидӕн азы та дипломтӕ райсдзысты физкультурӕйы дӕсныйады специалисттӕ. Для абитуриентов в этом году мы предлагаем две новые специальности. Это туризм и гостеприимство, а также повар-кондитер. Хочется отметить, что с сентября срок обучения сокращается по специальности садово-парковое ландшафтное строительство и туризм и гостеприимство. Теперь срок обучения 2 года 10 месяцев. На сегодняшний момент у нас есть все условия для подготовки специалистов по каждой из этих специальностей. Есть полностью оборудованная мастерская по специальности ландшафтный дизайн, где проходят все наши учебные практики. Дунейы цыппар бӕстӕйы 60 богалы сӕмбӕрд сты Цӕгат Ирыстоны. Республикӕмӕ ссыдысты Уӕрӕсе, Азербайджан, Беларуси ӕмӕ Грецийы спортсментӕ. Ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц дунейы чемпионатмӕ. Ацӕудзӕн 16 ӕмӕ 24 сентябрьмӕ Сербийы. Уӕрӕсейаг минӕвӕрттӕ дзы архайдзысты ӕви нӕ, уый бӕрӕг нырма нӕу, фӕлӕ уӕддӕр нӕ спортсментӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ерыстӕм хи бацӕттӕ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, хъӕуы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ хъару бахардз кӕнын. Бонӕй-бонмӕ хиуыл кусын, цӕмӕй спортсмены алы фезмӕлдмӕ дӕр аипп ӕрхӕссӕн ма уа. Уыимӕ ма ныхмӕлӕууӕджы лӕмӕгъ бынӕттӕ ссарын. Ӕппӕт ацы сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн бахъӕуы азтӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух тренировкӕтӕ. Алы егъау турниртӕ та ног фӕлтӕрддзинад. В этом году второй раз здесь, в Кавказе, на сборах. Я до этого много странах на сборах был, но я думаю, этот город, эта школа, думаю, лучшая. И нам здесь очень хорошо, тренировка очень хорошая. Хӕдарцаты Асланы номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕсты академийы гауызыл 60 ӕнтыстджын спортсмены. Азербайджаны командӕйӕн та ма ацы ӕмбырдтӕ сты дунейы чемпионатмӕ цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕн. Тренертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам хи цӕттӕ кӕнынмӕ ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр ис: гауызтӕ, тренажертӕ ӕмӕ хидзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Ӕз ӕрластон Азербайджаны къорд ардӕм, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм дунейы чемпионатмӕ. Мӕ дзы ис ахӕм стыр сгуыхт хъӕбысхӕцджытӕ, Сидахъаты Залбеджы хуызӕттӕ ӕмӕ махӕн тынг ӕхсызгон у йемӕ адих кӕнын гауызыл, ма цӕмӕй йӕ феной Азербайджан фӕсивӕд, кӕдӕм хъӕуы бӕлын, кӕй ма хъӕуы кусын, ма кӕд хъӕуы кусын, уый. Ӕмӕ нӕм ӕрцыдысты ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр Белоруссийӕ, Казахстанӕй, Грецийӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр дих кӕнынц, дих кӕнӕм, мах цы зонӕм, уыдонӕн дӕттӕм, уыдон цы зонынц, уый махӕн дӕттынц, ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ хъуамӕ стыр хъӕбысхӕстытӕ суӕм, иуыл архайӕм. Спортсментӕ кӕрӕдзийӕн фӕлтӕрддзинад кӕй ӕвдисынц, уый ахсджиаг у. Иумӕйаг тренировкӕты руаджы рӕзы спортсменты цӕттӕдзинад. Ацы хатт ахуырты архайынц Уӕрӕсе, Азербайджан, Белорусси ӕмӕ Грецийы богӕлттӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ республикӕйы ӕппынӕдзух фӕаразынц. Специалисттӕ ӕмӕ спортсментӕ ирон скъола нымайынц дунейы хуыздӕртӕй иуыл. Сборы мы уже не в первый раз здесь. Сборы всегда здесь отличные. Народ гостеприимный. Спортсмены очень достойные, титулованные. Поэтому сбор всегда здесь проходит на высоком уровне. Тренировкӕтӕ ахӕсдзысты къуыри. Уӕрӕсейаг богӕлттӕ нырма нӕ зонынц, дунейы чемпионатмӕ бахаудзысты ӕви нӕ. Фӕззӕджы ацӕудзӕн Сербийы. Нӕ богӕлттӕ кӕд хъуыддаг бӕлвырд нӕ зонынц, уӕддӕр бӕстонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц дарддӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Хъалманты Зӕлинӕ, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут. Хӕрзизӕр.